Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. North East katamnaobingwui vang Centre na lupā 80,000 wui scholarship launch sāmihaira. Moreh li SDPO kapkathat People's Protection Force li phenhaira, Moreh li arms training khami shādalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Yunguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. North East katamnaobingwui vang kumkhali lupā thing hangchishat samphang kapai scholarship shokmihaira. National Scholarship Portal of Government of India na katamnao thing tharā shikhali scholarship chi mira da leidalei. Scholarships chi kachāng tharāwui vang kachāngchāngli lupā thing chishat miki kachina. Ningkasangbingna National Scholarship Portal li apply vāsākhuipaira, ajawui December tarik 31 eina tangda apply sāpaira. Scholarships chi North Eastern pamwui economical weaker section bingwui state wise merit athishurda kapangkhuira. Central Scholarship chi class 12 or equivalent examination pass sākahai kala ava avāwui annual income lupā 4.5 lakh li makahānbingna apply sākapaina. Moreh Tharipam Holenphai eina Sahaili arms training mida khalei kala SDPO kapkathatli PPF wui pāng zangda leira kaji pao samphanghaira. Security Advisor Kuldeep Singh na hāngkahai athishurda Moreh li Sub Divisional Police Officer Chingtham Anand Kumar li kapkathat chi khipāna khala machuthaira kala tukhui khavai sakchangda sādalei. Kha ara pao zatda khalei thākha, police officer kapkathat chi semda masangrang kaji Moreh li base kasā group People's Protection Force wui otsakna chidalei. Pao china kahāng SDPO sākathat chi Suspension of Operation li kazang Kuki militant outfit wui commander akhawui azingli kasāna. Otshot mashokranglakha tarik 29 thang, PPF kala Tengnoupal District Kuki Longwui mibing eina mawon sākahai police officer chi marlak eina khanganang shoka. Athumna helipad pam Eastern Shine School ground li ot kasā maramli khanganangna chidalei. Chithāda nganang kahai thili ex-serviceman la khangasā PFF wui co-founder eina Kuki National Army wui commander akhana Moreh li khalei Meitei Baptist Church ngalemwui eina sniper chi kakapna chi. SDPO li kapkhavai sniper chi 13 kahai Thailand border wui eina khuikhungna da hānga. Pao china kahāng thākha khutlai losang khavai kala Myanmar wui eina master trainers khuiung khavai Moreh li kapamnaobingli pheisā khangashaila leidalei. Hāngda khalei chi June Kuki youths bing PPF volunteer sāda train sākhavaina chiya. Recruit sāmamanda Kuki khaung khani Holenphai eina Sahaili arms training midalei. Training second batch haophok kahaina chiya. Athumna extortion drive kazat eina lupā 8.7 crore samphanghaira, kala extortion order Moreh li khalei Chin Kuki body akhawui eina shoka chidalei. Pao china kahāng sniper ambush li kazang KNA commander chili PPF training mikhavai hokakhuina, pao hi The Sangai Express, Wari Singpul Network wui eina samkaphangna. Tribal naobingwui fund, Tampak NGOs wui shong ngayeimi khavai Manipur Khadi and Village Industries Board na kapoli UNC na makhamayā phongshok haira. Maram chiwui vang United Naga Council na Union Minister of Tribal Affairs li kapivā haira. UNC na maram chiwui memorandum misangda kahāng, Manipur Khadi and Village Industries Board wui Vice Chairman na Ministry of Tribal Affairs li proposals tharuk misanga. Proposals chi ajakum May kachāngli mikasangna. Manipur Khadi and Village Industries Board wui Ministry ngateida lei, chithāda sāda targeted beneficiaries masangla, kala implement sāki kachi apam masangla Tribal Affairs Ministry li proposals khavā chi Manipur tribal naobingwui fund kasikhui khavai kasā mawongna da UNC na makhamayā shoka. Ministry of Tribal Affairs na Manipur wui priority districts la machutkhuida Tamenglong, Ukhrul, Churachandpur, Chandel, Senapati hibing hina khamataiya sāki kachina. Article 275 clause 1 wui azingli funds khami chi Schedule Scheduled Tribes bingwui phākhavaiwui vang ngasāki kajina. Chithāda sāda fund chi Valley based NGOs li khayeiva mikahai tharan Tribal Affairs ot kasāli sāzāhaora da UNC na hāngsanga. Hāngkahai maram chiwui vang Manipur Khadi and Village Industries Board wui Vice Chairman na project proposals mikasang chi Ministry of Tribal Affairs na mamayāmi khavai United Naga Council na pohaira. Manipur rot khamarat hina maram sāda leikhalonbingna otman makaseika paimara da Tangkhul Mayar Ngala Longna hāngmathin haira. Maram hiwui vang Long china kachishat shokda Ukhrul Headquarter li leilonda khalei saikorana otman khangachā yorkharan eina mira, state rot khamaratli phenda aman mataimei mayorpaimara. Kalikha otman khangachāwui eina henmeida yorsākha kasaka action khuira da Mayar Ngala Longna hāngmathin haira. Richumnaobingnala maram hili katom mida kachikathāna otman henda khayor theiakha TMNL li 9366002109 li hāngrālu jidalei. Manipur sorkarwuili FBOs wui mingchan kasāla renew sākhavai atam kasei sangmihaira. Food Business Operators, kashi eina FBO wui licenses kala registration sākhavai ajawui tarik 15 eina tangda atam midalei. Internet machiho khami hina food business operators bing food licenses registrations renewal atam chāda masārarthuda ajawui tarik 15wui alungli sākha sorkarna late fine makhuimara jidalei. Food licenses registration eina ngasoda manufacturers and importers wui annual returns, Food Safety Compliance System, FOSCOS portal li misang khavaila ngahondalei. Annual return chi ajakum May kharam 2023 wui eina haophokra da Director of Health Services, Additional Commissioner of Food Safety, KH Sashi Kumar Mangangna pao mishoka. Chingri kahaili sheika khavut kala mili sāzi kapai otshot shokmarawa da Imphal East District li ngathuwung ngathuva kasā restriction haimihaira. District Magistrate Khumanthem Daina Devi na prohibitory order mikashok athishurda district chili kachichāwui pamkhavai pam eina makānshokpaimara, sorkarwui khamayā mazangla drones eina wireless communication devices, walkie-talkies, personal mobile radio, PMR kathā masingpaimara jihaira. Prohibitory order chi ajahon tarik 2 ngazin eina haophok kahaina. Imphal East District wui police na ngashar khavai hāngkhamathin athishurda district chili rot khamaratla mikumowui mirinli sāzi kapai pao leikhalonnaobingli underground mina lupā namda khamachit hikathā leihaowa da checkchin khavai kasāna jiya. District chili mi phangā kada makazippaimara, kala mili sāzi kapai khutlai maphungzatpaimara kajila chizimihaira. Order chi kachāng khaniwui vang zatnaki kajina. Indo-Myanmar tharipam Morehli Security Force na operations kazatna maram sāda Kuki-Zonao 11 Assam Rifles camp li yamvāhaira. Tarik 31 thang police officer CH Anand li kapkathat khayonabingli tukhui khavai security forces na search operations marlak eina zatdalei. Security forces reinforcement chihokasangli militants na ambush sāluida Moreh situation saklak eina leidalei. Ajahon thang ngathor Assam Rifles eina Central Armed Police Forces na D Manophai eina D Yangnomli operation vāda gunpowder, shimli kasem bomb launchers kala akap akai ngatateida phākakhui samphanga. Kha athumna search operation khavā chili Kuki National Army eina United Kuki Liberation Front pamkhavai camps masaihairasai kaji paola samphanga. Moreh la ringanaili operation kazatwui eina Chin Kuki Zo shanaosanna Moreh Assam Rifles camp li vāngakaoda Manipur Police Commandos na athumwui shim thotda mida athumli rekhareka kaji vāhānga ji. Kha Morehli khalei Assam Rifles Commandant na tharkhami kashok athishurda joint operations chili ashiwui forces li district police eina paramilitary troops katei ngasoda khavāna, kala Chin Kuki Zo shanaosanna kahāng otshot chikathā mashoklākmana jihaowa. Morehli combing operations zatda khalei chili ngachida Kuki Zo shanaosanna Assam Rifles li ngakaoda athum camps li ngayinkhuidalei jiya. ID pao athishurda Moreh Assam Rifles camp li Kuki Zo shanaosan 400 kada pamdalei. Meitei Leepun Chief li zakmai makatheinaona attack kasā shokhaira. Meitei Leepun Chief Mayangbam Pramochan Singh, aya ngathor awui driver li ngasoda, kazip akhawui vang Meitei Leepun Office Langol li vāukida zatkasāli zakpai makatheibingna naomei eina kakapna. Mi khani shikha kazang, gari shija shong eina rāda Pramodwui garili naomei round tharuk shida kapsanga chi, otshot chi ngathor pung 7:30 shikhali kashokna. Naomei rākap kasang atam chitharan, Pramodwui gari NIT Northern Gate eina Shija Hospital matakli ngasam kasāna, kala mahailāk eina Pramod kala awui driver li masāzumana. Pao chi shāda Lamphel Police na vāyangsangmi, Manipur Forensic Science la vāzanga. Maram chiwui vang, Lamphel Police na case thāsang haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. North East katamnaobingwui vang Centre na lupā 80,000 wui scholarship launch sāmi haira. Morehli SDPO kapkathat People's Protection Force li phenhaira, Morehli arms training khami shāda lei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāranu.